Ардыгар киһи саныыр дии, ол-бу иччи, абааһы Саха сиригэр эрэ баарын курдук. Элбэх сырыылаах улахан куоракка ама оннук баара буолуо дуо диэн оҕолуу судургу санаа охсуллан ылааччы. Дьэ, оннук буолбатах эбит доҕоттоор. Умсуура дойдубут киинигэр Москваҕа үлэтинэн көтөр чиэскэ тиксибит. Самолетка ис кычыкаланан, саҥа билии-көрүү кэтэһэриттэн долгуйан, сүрдээх үөрэн олорбут. Саха сириттэн хомуллан барбыт делегацияны метроттан чугас турар хостелга түһэрбиттэр. Тиийдэ тиийээт, маллары уурталаат, Москва бириэмэтигэр үөрэнэ таарыйа экскурсияҕа барыы буолбут. Умсуура куораты бастакытын көрөр буолан үөрүү бөҕө, бары да санаалара көтөҕүллэн, киэһэ аһаат, хосторунан тарҕаспыттар. Умсуураны кытта хоско өссө түөрт киһи баар. Эдэр сэниэлээх кыргыттар үөһээ ороҥҥо тахсын диэн кинини уонна Уля диэн кыыһы икки этээстээх орон үөһээтигэр сытыарбыттар. Бастакы түүн саҥа сиргэ тэҥҥэ ааспыт. Онтон хара сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы үлэ түбүгэр түһүү буолбут. Иккис түүн Умсуура уута кэлбэккэ телефон хаһа сатаан баран оронугар эргичийэ-урбачыйа сыппыт. Сырдык өҥнөөх истиэнэни маныы сатаан баран утары турар Уля оронун диэки хайыспыт. Арай борук-сорук быыһынан көрдөҕүнэн, Улята эмиэ утуйбакка, Умсуураны тобулуччу көрөн баран харах иччитэ буола сытар эбит. «Ээ, Уля эмиэ уута кэлбэт быһыылаах» диэн санаат, кыыс туох да кэтэх санаата суох төптөрү истиэнэтин диэки хайыспыт. Ол сытан, арааһы санаан, соторунан эмиэ утары орон диэки көрбүтэ, Улята отой да түннүк диэки төбөлөнөн, улаҕаа диэки хайыһан сытар эбит. Онтон атахтарын диэки көрбүтэ, кип-киэҥ харахтаах, хонтоҕор муруннаах хара омук дьахтара Умсуураны уун-утары көрөн сытара. Умсуура түптүргэнник суорҕанын анныгар киирэн хаалбыт, кутталыттан сүрэҕин тэбиитэ түргээтээн, санаатыгар чараас суорҕан тэҥҥэ илибирии сытар курдуга. Сыттык анныгар угуллубут наушнигын аргыый аҕай кулгааҕар уктан, музыка холбоон «Баһаалыста сарсыарда түргэнник буол, баһаалыста сарсыарда түргэнник буол» диэн иһигэр сүүстэ ботугуруу сытан, хата утуйан хаалбыт. Сарсыарда кыргыттара саҥарсалларыттан уһуктан таҥна олорон, кыыс Улятын диэки аргыый аҕай көрөр. Уля оронугар тыыллаҥныы олороро, сирэйэ-хараҕа соччото суох көрүҥнээх да буоллар, түүн туһунан тугу да саҥарбат. Умсуура кини алларатыгар баар ороҥҥо сытар Машаны коридорга ситэн ылан «Тугу эрэ кэпсиибин да, Маша» диэбитин киһитэ бэрт түргэнник «Куһаҕан буоллаҕына кэпсээмэ» диэбит. Соннук алта түүн ааспыт. Ол тухары Уляны кытта хайа эрэ мэнээх киһиэхэ көстүбэт дьахтар атахтаан сытар. Умсуура сытаат да истиэнэ диэки хайыһар уонна наушник кэтэр. Уля эрэ диэки хайыспатах киһи диэн санаалаах утуйан хаалар. Москва куоракка үлэ бүтүө аҕыйах хонук хаалбытын кэннэ Улялара эмискэ «Дьокуускайдыыр буоллум» диэн тугу да быһаарбакка көтөн хаалбыт. Ол киэһэ хоһу хомуйар саха кыыһа ыйыппыт: «Хайдах хоноҕут?» Сорохтор «Уу, үчүгэй бөҕө» дэспиттэр. Арай Умсуура уонна Маша ууну оборбуттуу тураллар. «Ээ, оччоҕо үчүгэй. Ардыгар манна ону-маны көрөөччүлэр» диэт кыыс тахсан баран хаалбыт. Маша Умсууралыын бэйэ-бэйэлэрин көрсө түстүлэр. Ол түүн иккиэн хоонньоһон утуйарга быһаарыммыттар. Этэҥҥэ үлэлэрэ ситиһиилээхтик түмүктэнэн, Москва куораты кытта арахсар киэһээлэригэр ресторанныыр буолбуттар. Ол олорон аттынааҕы хоско олорбут Шура маннык кэпсээннээх буолан биэрбит. Арай түүн уһуктан кэлбитим, хоспут ортотугар дьахтар турар. Ама хайалара лунатик буоллаҕай диэн кимин көрөөрү кыҥастастым. Онтум хотуойдар, олох томук дьүһүннээх дьахтар эбит. Сотору кэминэн тахсыбыта да биллибэккэ, салгыҥҥа кэриэтэ сүтэн хаалбыта. Хас да нэдиэлэ кэннэ Дьокуускайга кэлэн баран, киэҥ сиргэ сылдьыбыт кыргыттар бассаап группаларыгар кэпсэппиттэр. Онно Улялар эппит: «Мин олох түүн утуйбат этим, баттатан айылаах биэрбитим. Түүлүм быыһынан эбитэ дуу, илэ эбитэ дуу, түннүк таһыгар дьахтар турар буолара». Дьэ дьикти диэтэххит. Туох дьахтарай, тоҕо Уляны буулаабытай? Эбэтэр эһиги эмиэ оннукка түбэспит буолаайаххыт.